Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫут ҫанталӑк пархатарне упраса Шупашкарти 61-мӗш шкулта вӗренекенсем хутпа картон пуҫтарса ҫичӗ йывӑҫа сыхласа хӑварнӑ. Сутма мар парнелеме Елчӗк районӗнчи Курнавӑшри Елена Синицына хӑй ӗҫӗсемпе ӑрусене ҫыхӑнтарать. 13 ҫултах руль умӗнче аслӑ ҫулхисемпе танах шкул ачисем те ӑмӑртӑва тухрӗҫ. Пӑрачкавсем иртнӗ ҫулхи экономикӑри тата халӑх пурнӑҫӗнчи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫынсене таса та пахалӑхлӑ шывпа тивӗҫтересси муниципалитетри тӗп ыйтусенчен пӗри. Ҫавӑнпа та вырӑнти влаҫ ӗҫченӗсем халӗ шыв тытӑмне ҫӗнетме кирлӗ хутсем хатӗрленӗ. Мӗнпур ӗҫсене пурнӑҫласси 86 миллион тенке кайса ларать. Михаил Игнатьев Пӑрачкав районӗнче пурӑнакансене таса та пахалӑхлӑ шывпа тивӗҫтерме шантарчӗ. Чапаев музейне тӳлевсӗрех Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗ умӗн тата Василий Чапаев ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитнине халалласа ҫакӑн пек акци иртет. Нарӑс уйӑхӗн 22-26-мӗшӗсенче кашниех музей экспозицийӗсемпе паллашма май пур. Вӑл шутра тачанка пулемета тата граждан вӑрҫи вӑхӑтӗнчи хӗҫ-пӑшал, Василий Чапаев тата ун ҫарти тусӗсем усӑ курнӑ япаласем. Чапаевсен мемориал ҫуртне те кӗрсе курма май пур. Музее ушкӑнпа килме кӑмӑллакансен кун пирки маларах пӗлтермелле. Чӑваш Енре Симӗс Раҫҫей акци вӑй илсе пырать. Иртнӗ эрнере унта Шупашкарти 61-мӗш шкулта вӗренекенсем хутшӑнчӗҫ. Тӑваттӑмӗш класа ҫӳрекенсем хутпа картон пуҫтарса ҫичӗ йывӑҫа сыхласа хӑварнӑ. Кашни шкулта ырӑпа усала уйӑрма, хӑюллӑ, сатур тата ыр кӑмӑллӑ пулма, ҫут ҫанталӑка упрама вӗрентеҫҫӗ. Шупашкарти 61-мӗш шкулта вӗренекенсем ҫак енсем ют маррине кӑтартса пачӗҫ. Пӗр класс ҫеҫ 400 килограмм хутпа картон пуҫтарнӑ. Артем пӗччен 100 килограмм хут илсе килнӗ, кӳршӗсенчен, тӑвансенчен ыйтнине пӗлтерет шкул ачи. Мӗн-ха вӑл макулатура? Вӑл сывӑ йывӑҫ. Вӑл йывӑҫа касса вакласа кӗнеке-журнал тума яманнине пӗлтерет. Эсир паян пысӑк ӗҫ-пуҫ туса ирттертӗр. Картон ҫеҫ 17 килограмм пуҫтарнӑ. Пластик савӑтсем пӗр кило та 200 грамм. Пӗлетӗр ӗнтӗ, пластик питӗ ҫӑмӑл япала. Пурӗ пӗрле ачасем 1700 тенкӗлӗх хутпа картон пуҫтарнӑ, укҫан пӗр пайӗпе йытӑсем валли апат туяннӑ. Ӑна вара килсӗр чӗрчунсене усракан центра кайса пачӗҫ. Кунта 90 ытла йытӑ пурӑнать. Кашнине мӑйкӑч, апат савӑчӗ тата уҫӑлма илсе тухмалли хатӗрсем кирлӗ. Юлнӑ укҫа-тенке ҫак япаласене илме пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Галина Титарчук, Сергей Адушкин. Хурлӑхлӑ хыпар паян Раҫҫей журналисчӗсен союзӗн членӗн вӑрҫӑ тата пичет ветеранӗн нумай ҫул Советская Чувашия хаҫатӑн тӗп редакторӗнче тӑрӑшнӑ Михаил Ивановӑн тата ҫак хаҫатра тӑрӑшнӑ Александр Егоровӑн чӗрисем тапма чарӑннӑ. Наци телерадиокомпани ӗҫтешсем уйрӑлса кайни пирки хурланнине пӗлтерет. Вӑрҫӑ ветеранӗ Михаил Иванов 45 ҫул ытла массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче вӑй хунӑ. Советская Чувашия хаҫат корреспонденчӗ, Ҫамрӑк коммунист хаҫат редакторӗ, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн пресс-центрӗ ертӳҫи пулса ӗҫленӗ. 1998 ҫултанпа Чӑваш патшалӑх университетӗнче пулас журналистсене вӗрентнӗ. Александр Егоров журналист ӗҫне «Жизнь» хаҫат редакцийӗнчен пуҫланӑ, унтан Советская Чувашия хаҫата куҫнӑ. Нумай ҫул чӑваш спортсменӗсен ҫитӗнӗвӗсене ҫутатса тӑнӑ. Александр Егоров 57 ҫулта пулнӑ. Елчӗк районӗнчи Курнавӑш ялӗнче пурӑнакан Елена Синицына тӗрлеме те, алса-чӑлха эрешлӗ тутӑр ҫыхма та ӑста. Ӑстаҫӑн пуртти катӑк текен кӑларӑш ӑна пырса тивмест. Кил-ҫурчӗ музейри пек капӑр. Кашни пӳлӗмре тӗрӗ. Вырӑн таврашӗ те унпа тулнӑ. Ҫак пуянлӑха пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хӑй курса хакларӗ. Ҫак ҫуртра пултаруллӑ та ӑста ҫын пурӑннине эпӗ ура ярса пуссанах пӗлтӗм. Айтӑр-ха унпа ҫывӑхрах паллашар. Елена Ильинична, салам пултӑр. Сире те сывлӑх сунатӑп. Айта, иртӗр. Елена Ильинична, сирӗн ҫурта кӗрсенех эпир тӗрӗ тӗнчине путрӑмӑр. Ӗнтӗ пӗрре те пушӑ ларас килмест. Выльӑхсем пӑхса кӗретӗп те алӑ ярса тытатӑп. Ку арпуса канма кайсассӑн хут ҫине ҫырса илсе килтӗм те ик илсессӗнех ҫыхса хутӑм. Тухать-и-ха ман тесе. Чӑнах та ку ӗҫпелен пурте мӗн мӗн тӑваҫҫӗ? Интересленеҫҫӗ. Интересленеҫҫӗ ҫак ӗҫпелен. Интересленеҫҫӗ ҫеҫ мар, туянас текенсем те пур. Елена Ильинична ылтӑн аллисем миҫе пин чечек эрешленине шутласа та пӗтерес ҫук. Анчах та ал ӗҫӗсене вӑл сутма мар, парнелеме хӑнӑхнӑ. Чуна парса ӗҫленӗ япалана сутма хӑюлӑх ҫитмест, тет ӑста. Хама, наоборот, лӑплантарать шухӑшсенчен айккине пӑрса ярать. Алӑ ӗҫӗ мана ӗнтӗ чун киленӗвӗ. Эпӗ ӑна ҫамрӑкранах пуҫланӑ ӗҫлеме. Ҫамрӑкранах тӗрлеме юратнӑ, ҫыхма юратнӑ. Аннерен те ыйтаттӑмччӗ, анне вӗрент-ха, вӗрент-ха теттӗмччӗ ӗнтӗ. Унта аппаран та ыйтаттӑм ӗнтӗ. Куҫа йӑмӑхтаракан ҫипсенчен эрешленӗ тӗрлӗ тӗслӗ чечексем халь татса кӗнӗ пек ем-ешӗл курӑнаҫҫӗ. Халӗ вара ҫак ӑсталӑха ҫамрӑксене ӑша хывма пулӑшать. Елена Синицына ӗҫӗсем тӗрлӗ куравра ҫынсене тӗлӗнтереҫҫӗ. Манӑн пулать пек Елена Ильинична. Вӑл шутсӑр лайӑх пулать, пулать. Вӗрентсен Ивана та ташлама вӗрентеҫҫӗ. Нумай япала тусанпа хупланса ҫухалнӑ. Чӑваш юрри-ташшипе пӗрлех халӑхӑн тӗрри те упранса юлма мехел ҫитернӗ. Ҫамрӑксен чунӗ илем патне туртӑнать пулсан капӑр тум та пурӑнать, аталанать. Самана таппипе тата пурнӑҫ ыйтнипе шайлашать. Аваллӑха хальхи кунпа тата пуласлӑхпа ҫыхӑнтарать. Ӑҫта-ши шуракӑшӗ шыва хирӗҫ ишекен? Ӑҫта-ши шуракӑшӗ шыва хирӗҫ ишекен? Акӑнӑ та ҫакӑнӑ та анлатӑл варринче. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Куславккара пурӑнакан Дарья Мрянькова нумаях пулмасть Мускавран ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Халӑхсем хушшинчи «Пластилиновая ворона» пултарулӑх фестивальне хутшӑнса пӗрремӗш степеньлӗ диплома ҫӗнсе илнӗ ҫамрӑк юрӑҫ. Кунсерен уроксем хыҫҫӑн пӗчӗк Даша киле мар, Куславккари искусство шкулне ҫул хывать. Пиллӗкмӗш ҫул хӗр пӗрчи кунта хӑй пултарулӑхне туптать. Сӑмах май, хӗрача чӑвашла ҫеҫ мар, вырӑс, акӑлчан, итали тата латин чӗлхисемпе юрӑсем шӑрантарать. Хӑй тивӗҫӗсене вара тӑваттӑмӗш класра вӗренекен пӗчӗк юрӑҫ ҫирӗп туять, ӑнӑҫу ӑнсӑртран килменнине лайӑх ӑнланать. Ахальтен мар район, республика, Раҫҫей шайӗнчи конкурссене хутшӑнса пӗрре мар малти вырӑнсене тивӗҫет. Акӑ хальхинче те халӑхсем хушшинчи «Пластилиновая ворона» пултарулӑх конкурсӗ Мускавра иртессине пӗлсен пӗр иккӗленмесӗр унта хутшӑнма тӗллев лартнӑ. Шутланӑ та тунӑ. Конкурсра мала тухса пӗрремӗш степеньлӗ диплома ҫӗнсе илнӗ. Ӳссен Дарья Морянькова юрӑҫ пулса пысӑк сцена ҫине тухма ӗмӗтленет. Кун валли вара кунсерен пӗчӗк утӑмсем тӑвать. Сӑркаланса выляма, эпӗ хӗрсе пуҫлама, сӑркаланса выляма. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Андрей Шоклев. Патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хӑйсен пултарулӑхне ӗҫре кӑна мар, спортра та кӑтартаҫҫӗ. Республикӑри тӳре-шарана пӗрлештерекен профсоюзсен хушшинче хӗллехи спартакиада пырать. Хальхинче вӗсем йӗлтӗр сырса, пӑшал ҫакса старта тухрӗҫ. Биатлон уявӗнче Чӑваш Республикинчи министерствӑсемпе ведомствӑсенче, патшалӑх учрежденийӗсенче вӑй хуракансем тата халӑха тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерекенсем тупӑшрӗҫ. Пурӗ 20 ытла ушкӑн хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Биатлонистсем пӗр километр дистанцие хаваспах чупса тухрӗҫ. Ӑмӑрту пӗтӗмлетӗвӗсем ҫапларах. Пуринчен хӑвӑртрах Карапай Шӑмӑршӑри психоневрологи интерначӗн профсоюз ӗҫченӗсем пулчӗҫ. Кӗмӗл медале республикӑри суд приставӗсем тивӗҫрӗҫ, пенси фончӗн ӗҫченӗсем вара виҫҫӗмӗш пулчӗҫ. Машинӑпа пӑр тӑрӑх ҫулленех Шупашкарти кӳлемӗшре Атӑл трекӗ авточупу иртет. Хальхинче унта 48 ҫын хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Кӑҫалхипе ӑмӑрту улттӑмӗш хут иртрӗ. Старта тухиччен вӑхӑт пур-ха. Апла пулсан транспорта тепӗр хут пӑхса илмелле, унсӑрӑн хӑрушлӑх сиксе тухма пултарать. Пӑр ҫинчи авточупу самай хӑйне евӗрлӗ. Кунти пӑрӑнчӑксенче автомашинӑна аяккалла ывӑтма та, тепӗр транспорт ҫумне пырса ҫапма та пултарать. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Виталий Чекушкин хальлӗхе 13 ҫулта ҫеҫ-ха. Апла пулин те вӑл ыттисемпе танах старта тухрӗ. Руль умне пӗрремӗш хут тӑватӑ ҫултах ларнӑ. Урисем педаль патне ҫитейменрен малтанах ашшӗн чӗркуҫҫи ҫинче пулма тивнӗ. Паянхи тупӑшура вӑл ҫӗнтерӳ кӗтместӗп тет, анчах та финиша юлашки килме те пӗчӗк Шумахер хатӗр мар. Ҫулсерен тупӑшӑва арҫынсемпе танах хӗрарӑмсем те хутшӑнма кӑмӑл тӑваҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтеш Ольга Панова та пулчӗ. Авточупӑва вӑл иккӗмӗш хут хутшӑнать, ҫавӑнпа пуль ӗнтӗ унра пӗр шикленӳ та курӑнмарӗ. Нарӑс уйӑхӗн 26-мӗшӗнче тата пуш уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче вара Шупашкарта пӑр ҫинчи авточупӑвӑн Раҫҫей кубокӗ иртет. Унта вара пирӗн ҫӗршыври чи вӑйлӑ спортсменсем килсе ҫитӗҫ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Чипер юлӑр.